C'era una volta e c'era ancora una volta che non era nessuna volta, perché alla medesima volta di essere volta voleva essere molte volte, però siccome tutto non può essere detto nella medesima volta, ricominciamo dicendo che c'era una volta che... Hi havia una vegada més. Ci vi era una volta, e ci vi era ancora una volta che non vi era nessuna volta. Poitas alla stessa volta de essi volta, voliera essi mera voltas. Ma tutto non può riessi now in sa stessa volta. In Sandus ricominciaus una rendi che ci vi era una volta che... Hi havia una vegada més, una vegada que no ho era pas cap vegada, perquè a la vegada de ser vegada volia ser més vegades, però com que tot no pot ser dit a la vegada, tornem a començar dient que hi havia una vegada que... Et il était une fois. Et il était une fois de plus. Une fois qui ne l'était pas aucune fois. Parce qu'à la fois d'être fois, elle voulait être plus d'une fois. Mais comme tout ne peut être dit à la fois, on recommence en disant qu'il était une fois. Y había una vez. Y había una vez más. Una vez que no lo era ninguna vez. Porque a la vez de ser vez quería ser más veces. Pero como todo no puede ser dicho a la vez, volvemos a empezar diciendo que hi havia una vegada. I hi havia una vegada més. Una vegada que no volia ser cap vegada. Perquè a la vegada de ser vegada volia ser més vegada. Però com que tot no pot ser dit a la vegada, tornem a començar dient que se n'era una volta.